los televidentes que quieran una información seria acerca del perro sin pelo, les recomiendo que lean el libro, o mejor dicho, el librillo de Pedro Weiss, titulado precisamente El perro peruano sin pelo. Esto es El perro peruano sin pelo. Pero es libro, no folleto, porque tiene más de 50 páginas, tiene 63 páginas, y es una publicación de Lluvia Editores, que ya desgraciadamente no publica, pero que publicó mucho y muy barato. Hizo una buena labor hace ya varios años Lluvia Editores.